adagukenda kagukunda nawe ukemera kugira bloke mind kagutengera suzuma mbere yo kumegurira mutima n'abantu gwesata hariko benshi nkawe yaje kwijyaka mu Rwanda utera igisebo atera igisebo ibyo yamenyereje nta nugo bishobora nkujya musatoro kigwabo saa 8 y'ijoro burya narajorewe numvisa nyuguruje nanje atakugotwa n'ingoga mba ndakinguruye gihinda munza akajyango mbona arabadije fire rya mbere mu gitanda niryo yasimbiye sishimye kuvuga akajambo namubajije mu kinyishu yishuye ngo gira naragupiriye muziki kwangu ni kama mchumba nikichana na chese ya chuchu na vile mnavyoimbaga pumba shabiki zenu ni kuku hamna bahati kabisa jomba mituti imefichwa huku unaonaje kweli utatamba kweli chaka la upuku sisarudia wanaitikia ila nikipita ni sura za mbogo wanakofia nikishaingia ninazamilia kuliteka soko na wana bana kapo wengine ni wana japo tunacheka nao wapo wanafuatilia nipoteze njia ndo na wavamia kwa haya mapigo wanashuhudia chombi na pepea ninakerekea kunyaka mzigo gumandabe meza ngumandabereka kigeto ndicho barinyegeza kukonda bakaza muri rapumbuze karaburu muco kukina vuma mbe haburu buryo bebi bubafu cengenda mu buryo kwabo dukanganye nabo dukigaje modara abagore muri uru rugo ntiwibagire nijewe mitego rapuzi gwabo ziri ku misego nibirukange batanga ibirego bavuge ko ari je nikari inzego ndafise rapu bayita mapu sishobora kuzimira na gato kuva ku trap kamwe na kadiko nimicanganye ngo dukore bato nije kobogo mugimira isato yumva kadogo muracari bato muri kijyasi ndishitishato mukuniga umuntu migira ingoto ba njenje kubabwira ikinte ya gatwengo rapa fake bambonye bikura ku murongo barashwiragira bakazigirira itongo y'ubwami bwa hip hop nkariganza ku murango njenje kubabwira ikinte y'umubabaro ngira karabarishwe kugira bonone indero bagupostinga aruko wanakuye ipantaro bakaguha promo kozi ibintu atana kamaro muri aka gakino KPM nawe yaje shaka bavuze rap ubone mwishusho yanje shaka babuze map bayirondera iwanje mu bwami bwa hip hop bemere ko ari je nganje na bamwe gwemera warahi bantinya kubi ari umwe ntanyegera kitana nk'abandi 10 simvuga amajambo nimigeri vanze ingumi bishobozwa na rap yumva ingufu z'ururimi. Yo, what's up? Bakunzi ba Flipg, ndabaramukije mwese abakunzi bacu, abakunzi mudukurikirana kuri mumboneshakure ya Flipg. Ni MP3 play igikoko, the big monster, the big dealer, the game changer n'andi menshi. Ndikumwe na MC Blizzard behind camera mukubahereza amasanamu meza cyane. Ubona ko ari amasanamu yarongoroye. Ndibaza mwamaze kumva ko turi kumudiho neza na neza. Murabona ko ndi kubona n'amaji yanje abiri bagiye kuduteramika muri kano kanya. Nizere ko muri ready guys, muri ready? Yeah. Let's go. Say hey bro, cyari gike tutabonana kaze kwiza micro tangude kuvugana. Yeah. Niggas. Yeah. Kweli bro, tangude ndagupeza bisharapu byukurura dapaneza tonda subscribe kubari kutwikweza kamwe na parataje mu nzira zo kuyamamaza. Yeah. Nibutse numva bavuga ngo bakaze misite ngufise umudada renze ku mapaje kose waramwamamaje uzote cyunze gasigara gwifu mbere ahindukiye inyuma haraderanja haragabuye amafunga abiri nk'umwanja nimba narazimiye nimundeke mfireyo ntamanuro nkeneye ndabadugira ikibiyo amapisto kubisusu niko ateye turi ghetto ivyo mbusanga twabitaye Yesu Kristo ndashima Imana yamumpaye yinjiye mu nzu arangurura mu cyumba aca kuri impuzu ngo ariko arumva indugumba yaronse umizigirwa muri business ravu mukunda ingene nguka byose ntakuri kigavu kumacenga n'amashuti mpakwa gutabura inyavu erega we twahuye ari uko mvuye mu masengo nkekari nyinshi Imana ishatse kuntera gatwengo adagukenda kagukunda nawe ukemera kugira bloke mind kagutengera suzuma mbere yo kumegurira mutima n'abantu gwesata hariko benshi nkawe yaje kwijyaka mu Rwanda utera igisebo. atera igisebo ibyo
ibyo yamenyereje nta n'ubwo bishobora nk'ujya musatoroki rwabo saa munani y'ijoro burya narajorewe numvisa nyuguruje nanjye atakugotwa n'ingoga mba ndakinguruye gihinda mu nzu akaryango mbona arabadije fire rya mbere mu gitanda niryo yasimbiye sishimye kuvuga akajambo namubajije mu bw'inyishu yishuye ngo gira naragupfiriye nanjye wirinde gukubuka mutima nikatarusama yuzo cyukomereka adakuganda kakwereka katakizohinduka kure muzokashika uyo mtata mpamvu WhatsApp yawe akaboruka. yo bakunzi ba Flip ndibaza murumva yuko twamaze gushika neza na neza ku mudiho kuri trap kuri beat kuri drill na bano basore banje babiri mubona hano imbere yanje. Guys mumeze neza? Cool. Tumeze fresh. Ndumva ko muratwakiriye kwanza kuri beats zimeze fresh. Ndibaza bamwe bima baramuzi the first rapper uwo twatangiye gukorana yadufashije kugurura icyese cyo kumudiho benshi muramuzi. Ndibaza murashaka kugira akajambo kamwe muvuze mu kubanza kuramutsa abakunzi abariko baradukurikirana muri kano kanya duhereye kuri bima nyene. What's up my people? Ndamukije abakurikirana Frap G. Cyari gihe utabonana cyari haciye iminsi gusa nama vera bonagarutse. What's up everybody? Yeah call me KPM banyita KPM si dibasaga handi mwari mumenyereye ariko kubasanzwe baranzi mu mugwi KP level canke muri business rap business ya bafise yeah. Yes bakunzi ba Flip ndibaza murumva yuko ari abakambwe bamwe mu baraperi bakomakomeye mwumva ko bari mu magenge yakomakomeye hano mu gihugu cy'u Burundi canke muri kino gisagara cyacu cya Bujumbura. Guys ndumva yuko ingabire mufise zirenze. Mbega uyu mukobwa mwariko muratubwira no mukobwa ubuhe mugerageje kuvuga neza na neza duhereye kuri wewe nyene? Ya gusa novuga tu ndibaza bivanye bijya jusa byo misite hari umudada ariko birasanzwe si bya grave nkuko wabyumvise nta byinshi no bivuga ko cyo tumayambaza kumengo rabdangira bona kujya kuntu tuba turi kumye rimwe na rimwe cyangwa mvume ngo ni bya hatari cyo tumanagerageje kumusigurira tu Biga bima wewe ko umuhaririza bakamubwira ati umukobwa azoguheba ariko arakubesha sinzi nibindi byinshi mbega nakaye kabanga wari kuramwibira neza na neza utagerageje guca ku ruhande. Mu misanzwe kwinusi cyane mu misi turimo ahari usanga umudada muri closer muri hafi na hafi ariko gutokana nibi nisi kuniba development hari usanga yagucitse ukuntu rero niyo mpamvu nako namubwira ati Mumaraso rero guma wama kubana babona ko namubwira ati hose ku mapaje wamamaje kugira ntazo gucike have usanga gusebeje mu bandi rero ni kuvuga rene ko ndamuhimanuro zo kuba ari pay attention. Yeah. So izo ni impanuro za mbere kuba bafise abakunzi reka kumbure twinjire kuri beat gira kabiri abahanzwe n'ubuzima busanzwe nabo ndibaza bagiye gushikirwa muri zino verse zigiye gukurikira. Twende na kazi guys. Bako donedi soni ushinge duda budu tuba wedi pima toni dukudi gwada nyeme juden zama miliyoni. When I'm in trouble you come in faster. This is very couple I forget it faster. I feel cool like I never been it before. Never this cool in the love when they meant for. Jimbe de jinyuma dukundo go to the sogeze dubidi rakuvoma kude tudu kageze. Yeah
ni gute ushigikira ndi mu kibi canke iciza, gute unkwirikira nubwo nkujana mu myiza, gute utiyumvira ko byoshika nkakuzimiza, nibyo nshatse gukora kaye ibyo kwicuza, uranyitaho ku buryo bintera ubwoba, mu rukundo hari imbeho nanjye nzokubera izuba, iyo uri imbere yanje akenshi ntuvugura tuza, ku buryo ugutwi kweja cayibwira ko duhuza, izina ryanje waricafye mu gituza, bivuze wiyemeje yuko utazigera untakaza, sishaka kumenya ni bingahe byo waciyemwo, nkoresha umwanya kukwereka ko nkwiyumvamwo, ndaba mu maso nakubitse mu mbonero, wampinduye ingeso nashitse uw'akarorero, sinarinzi gukunda wasubije misomero, kuko ubu mpanga gahunda zo kukubera umugabo. Ibyo wakoze kwinigwa ndamaze kufata, shira mu mutwe ko ntazigera ndaguta, rimwe na rimwe ugira ubwoba kuko ndista, rukundo naho gwaje ibyacu n'akaramata, ntago mbona gundi byoza kuruta, nejo bundi guma kapufata, bima mutima goja ndamaze kuguka, guma umpubidenze siniteze kuruha. Yeah. Numva ibyo nguhanura uca wirinda abagenzi kenshi wumva ibyo nguhanura uca wirinda abagenzi, kuko udashaka kumbura kenshi witura abasenzi, dutandukanye uca unkumbura, be none urabizi nuko nanjye ndakwikundira nk'ubuze noba kezi, ikosi iyo ribaye sishavura ndahanura, ndasenga iyo wagwaye mpaka Imana ikakuvura, sinzokwama nyegeye ku babyeyi nzokwishikira, uburyo nikibaye aba ari jewe barondera. Yes, what's up? Kumudiho bano basore murabona ko ntibavyorosha na gatoya, kumbure hari ikigo mumaze gukura mu rukundo, ndibaza ngira je no bantabizi kubera ko sinzi, ngira nta mutima afise, ngira afise umutima wibuye, ambega nike kigo mumaze gukura mu rukundo mumaze gucamwo, ambega abo mumaze kugendana nike kigwa bamaze kubungura, duhereye kuri bima nyene. Nkuko nabivuze mbere, ni kuvuga urukundo rubaho, ariko to be careful, kuba maso nyene ukamenya kuruba muntu, rukundo is something big, ni ikintu kinezereje umutima urubamwo, hari byinshi bungukiramo n'impanuro ikini, ari mpamvu ndibaza ngo nibyo twavuze twagaje kuvuga bimwe mu byo tubona, donc rero gusa gukunda si bibi, gusa ukamenya uburyo wakunze. So flow zanyu zirarenze cyane, mbega umwe muri mwebwe nindi yari kuba yifuza kuba Tupac? Biragoye kuba wo kwifuza kuba umuntu, ahubwo kimwe gusa nibaze ko umuntu ategerezwa yiyemera neza, ategerezwa kwemera uwo ari we tu, ntashobora kwihunga mu buzima n'umunsi n'umwe, kimwe gusa novuga urashobora kwiyespira ukavuga ati ujya muji kabisa arabikora neza, naje ndamiyespire ko ndibaza nje gituma ngira uba wumva tugerageza kubikora neza. Arimo bro yavuze ngo Tupac ngiyaba atariho ngo uno munsi nije mba ndi Tupac. Bima umbega wewe nawe uno munsi n'uburi Tupac canke oba wewe witwa Bima nyene, Bima kama Bima? Tuwe imba nitwa Bima, me bafise rija zina rya Tupac, donc ufise ingabire ya Tupac. Ingabire ya Tupac yo ndi nayo, donc actually uri kurabibona ndarapa, sa ni ndapa, ni kuvuga impano yo irahari, so gutoka niko kubera ari we twavuga ibintu byo ku hip hop, ari we ya dufata mu creator, ari we yagize ku isi akayivumisha, ni kuvuga rero nico gituma imwitirirwa, ni kuvuga n'uririmba injano yitirirwa Tupac, avuga ati abarimba yanjana Tupac, something like that. So ikibazo cha nyuma twinjira kuri beats ya gatatu irangiza kino kiganiro, nagomba mbaze iki kibazo ngomba mbaze mwese muraza kucishura, mbega tuvuze hip hop ni rihe tandukaniro riri hagati ya hip hop na rap? Kuri isho kabisa barakunze kukibaza kenshi, hama naje ndakunze kukibaza ko tu, ariko novuga hip hop na rap biri mu muryango umwe, swate bivana na style wakoresheje wewe mu kurapa, style yiwawe wakoresheje, naco tuma cavuga ngo hip hop na rap.
donc kuri jewe si mu buryo biravukana ariko rap ni bituririmbo ku rap so hip hop ni to hip up nuko kuvuga amagambo ndibaza donc nibwo buryo ndabisobanura. Bano basore baraciye ubwenge n'ahantu ushobora kuba nta hantu ushobora kuba cyagira ngo ubatege agatego. So bakunze ba Flipg fitonda uhepfa ku gakengeri ugira subscribe ugira ngo abine biganiro byacu byo ku mudiyo bikomeze kugushikira neza na neza umwanya ku mwanya. Let's go. Yambwiye kari wanje kuriwe nibekure yambwiye kari we nanje ibyisi tutekure mbega uburanga mbega ubutore fata ntundekure wampaye nyampinga mana fasha sinda mugure niwe mpa byose mutima wanje maze ugatera utuje ambera idoza ambera ikoti utagihemba numva nkonje ndafise nkuje duhaye mbega bandi bo bahese bona bamushakakira kona start konomiko bandi nashona kirezi cyanje kumure muyu mutima tuze bucare na uzoza gusimbude kuko namaze gushira ko kare birenze ibipimo kuntu nyitaho ni ku rwego rwo hejuru untera ibyishimo nzo gukunda kugeza ubaye umukecuru. Muziki kwangu ni kama mchumba, nikichana na cheze ya chuchu na vile mnavyoimbaga pumba. Shabiki zenu ni kuku, hamna bahati kabisa jomba. Mituti imefichwa huku, unaonaje kweli tatamba. Kweli chaka la upuku, sisalimia wanaitikia, ila nikipita ni sura za mbogo. Wanakofia nikishaingia, ninazamilia kuliteka soko. Na wanabana kapo, wengine ni wana japo. Tunacheka nao wapo, wanafuatilia nipoteze njia. Ndo na wavamia kwa haya mapigo, wanashuhudia chombi na pepea ninakerekea kunyaka mzigo, kunyaka mzigo. Najua kwamba kamnitaki kisogo mengi maneno na wapaza gwadi ya mswaki hafu na wangoa meno bifu za kitaa ugwaga kwangu ndo chakura na pambania usta ndo maana nimekunja sura waga sina tatizo kwenye limjundo na kutereza masnichi mengi magwazo kwa mashabiki ndo inapendeza sitaki genga umarufu mifili ya Kali Jones nitogo mbaya karufu mistari ndo in the ocean nalidundisha boli kama John na Jordan we never write the same ndo maana zangu ni slogan na unda mastairo minunda tulia bro haters ndo wana gairo peppers ndo na vibe yeah gumangaragaza ngumandabemeza ngumandabereka kijyaco ndico barinyegeza kuko ndabakaza muri rap mbuze karabura umuco kuko inavuma mbe habura uburyo ntibibu bafuce ngenda mu buryo kwabo dukanganye nabo dukigaje modara abagore muri uru rugo ntiwibagire ni jewe mitego rap zigwabo ziri ku misego nibirukange batanga ibirego bavuge ko ari je ni kari inzego rafise rap bayita map sinshobora kuzimira na gato kuva ku trap kamwe na kadiko nimicanganye ngo dukore bato nije kobogo mugimira isato yumva kadogo mudacari bato muri kijyasi ndishitishato mukuniga umuntu migira ingoto everywhere big business you want to be successful this is too fast gimme push yeah KPM the history njenje mugasori nashitse nteba challenge n'inyama sinafyinye nashitse nkeba njenje kubabwira ikinte ya gatwengo rapa fake bambonye bikura ku murongo barashwiragira bakazigirira itongo y'ubwami bwa hip hop nkariganza ku murango njenje kubabwira ikinte y'umubabaro ngira karabarishwe kugira bonone indero bagupostinga ruko wanakuye ipantaro bakaguha promo kozi ibintu atana kamaro bana bakura bakurira muri ubwo buzima bakibaza udakoze ibyo ntabwo kizina twibuke indero twahawe na bamutama ubikora yibuke kwifota ishika kwa nyina nongera ndabibutsa ko atagura pankanje ntatwe burugundi kepirevo mangwe nyimba kari ndako vuba ndamuhabwe agarutsa azobabwira mwashoye ku ntambwe mitari yanje nayujuje imifuko ninadita yuba manza kumva uyu muvuduko nadandenganye ntabwo mbisha n'imicuko umbiriza hip hop itonze ku mategeko nta kuyuba ndabingene ninziza boko muri hip hop nimba utazi nije namba moko umwami wayo mu bandade nzurubyiruko hip hop nagiswitch hose bakanyemera menya amariye muri game ufise ibendera shakuzane wici kundoga ntiyoshobora
koza amakochi mibi bintu byo kubapura mzuka fukwa kwandika na jigamba wote nafanya fu baadaye ninatamba hip hop kama na idamba mbuzi wamehepa leo nawekea kamba kamba muraka gakino KPM nawe yaje shaka bavuze rap ubone mwishusho yanje shaka bavuze map bayirondera iwanje mu bwami bwa hip hop bemere ko ari je nganje na bamwe wemera warahi bantinya kubi ari umwe ntanyegera kitana nk'abandi 10 simvuga amajambo nimigeri vanze ingumi bishobozwa na rap yumva ingufu z'ururimi abanzi kuva skuri nabitanguye nk'ugufyina bandi bari kwiga je nabandi gupanga vina bwari nk'ubujinga mugasinigeze ndekona buno mugakinga batanguye kuba kizina mushire umwe adashaka no kunyumva komeza vane cyane impera n'imperuka zonyugwa mubwire ntaguzibira imvura kugwa uhereye ku njano n'amajambo ndisamuragwa bebi batera isoni kuvuga ko mbarenze ukuri ntikwihisha bizokwigaragaza bro kuvuga yuko ndagusumba ngo bumenje natowe kwitwa king man je ndi kubemeza Naheze me. yo Biti heze bima ndashaka kwihera. Oya monumengo ibintu mengo ntivyoherera nga bima ndakonge. umukozi ndakiri Umengo ndakurenganitse. Ndamwonge. Reka ndamurabire. Kandamurabira akantu kinyongera kugira ngo bima ntatahe nyene ucyo vyumva nawe kabisa. Guys ndibaza yari nyongera kabisa ni mugihe bima yaraje kujya imihari ngo biti muhereye ko guys ngo biti muhereye ko kabisa ariko bima ndibaza ubu ntagahari bro. It's okay bro. uratangase ndibaza ubu yiyumva bien. So bakunzi ba Flip GTV reka ndabashimire nongera shimira aya maji yanje murumva ko abantu bafise ingabire zidasanzwe ingabire zikomeye cyane mbega umuntu yifuza akuronka cyangwa gukurikirana ibikorwa by'umwe muri mwebwe yo bikura he ya hama kubwanje ushaka gukurikirana ibikorwa by'iwanje woyandika KP level kuko sanzwe ndi muri crew n'umuji atari ngaha bitarevo mtindo hamanaje nkazi ku izina rya KPM twarazifatanije zijya ndome zivyara KP level wanditse KP level usanga y'umucano agiye yego ndibaze mwavyumvise wundi nawe reka abarangire neza na neza inzira mwocamo. So abashaka ibikorwa byanje nanje ni bima boy ya kuri YouTube wandika bima boy ucubibona ni bima boy. Yes bakunzi ba Flip G reka namwe tubashimire akanda subscribe ngaho hepfo kugira ngo bino biganiro byacu bibashikire umwanya ku mwanya tutibagiye n'izindi platform za Facebook za Instagram za Twitter mukomeze kudukurikirana kandi turabakunda cyane ciao